Yes. Ndiyabulisa umoya ngcwele, ndibulisa utata, ndibulisa utata befundisi, bashumayeli, utata bedala, ibandla lonke, msimba wonke kaKristu ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha, omileyo ngaphambili ngumama uCwasi, ndisindisiwe. uYesu wayenzela inceba impilo yami. Amen. Wandivusa ekufeni nami. Jesus. Ndikhona nje namhlanje ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Sekungqinwa ndingomnye uYesu owemayo ngayo lenkonzo yanamhlanje ukuze nami ndisindiswe. Cela sityhile kwincwadi kaLuka chapter number 24. Jesus. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, Lion of Judah, you are holy, you are Lion of Judah, Lion of Judah, Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, Lion of Judah, you are holy, you are Lion of Judah, Lion of Judah, Lion of Judah, we worship you, we worship you, Lion of Judah, you are holy, you are Lion of Judah, Lion of Judah, we worship you, we worship you, Lion of Judah, Lion of Judah, you are holy, Cela ufundele uqala phaa verse chapter 24 verse number 1. Chapter. Chapter 24 verse number 1 to verse number 6. Fumana izwi lenkosi incwadi kaLuka chapter 24. Ihloko sithi ukuvuka kukaYesu. Verse 1. Kwakusekusasa ngecawe ukunduluka kwabo bafazi besiya engcwabeni bephethe iziqholo ababezilungisile. Verse 2. Balifumana ilitye liqengqiwe lisusiwe engcwabeni. Verse 3. Bakuba bengenile abafumananga mzimba wenkosi uYesu. Verse 4. Kwathi esakhohliwa ilonto kwathi gqi amadoda amabili ngakubo enezambatho ezibengezelayo. Verse 5. Basuka boyika abafazi baqondela phansi aza athi la madoda yini na ukuba aphilileyo ufune kwabafileyo. Verse 6. Akekho apha uvukile. Thembekile kwasizwe ekuseni. Mighty warrior, mighty Jesus. You are holy, you are the one who is living above all in the name of Jesus. Mighty God. Take your glory. Have your way in Jesus' mighty name. Amen. Sivala amazwi ekuseni sekuthethiwe ukuthi uYesu waya emnqamlezweni walenga. Ekulengeni kwakhe wafa wangcwatshwa. Ithi ke ngoku iBhayibhile
Njengoba iPasika sele iqhubekile sikwesisigaba sikuso namhlanje. Wangcwatywa uYesu eboniwe futhi uba ufile ngoba umphefumulo waye waphuma kuye wangcwatywa. And isizathu sokungcwatywa komuntu, ungcwatywa umuntu xa efile, akangcwatywa umuntu ephila. Ingcwaba limfaki umuntu ophilayo, wangcwatywa. Namhlanje ithi iBhayibhile kukho abamama ababini bavuka ekuseni njengoba kwakusaziwa intoba uYesu usele ngcwatyiwe. Besiya ke ukuyolungisa umzimba kaYesu ofileyo. Kodwa xa befika apha, bafika ilitye elibe kuvalwe ngalo engcwabeni lisusiwe. Besothuka leyo badibana apha nalamadoda, bayabuzwa into yoba nimfunelani ofileyo, ophilileyo kwabafileyo. Kuthiwa ke ngoku akakho apha, uvukile. Le nto ke ngoku bayithethayo bayakhunjuzwa ngoba uYesu akenzanga nto angakhange ayithethe. Noba ngabani ba uYesu ebephilisa before, noba ngabani ba uYesu ebeshumayela, noba ngabani ba uYesu siyava ncwadi kaYohana ithi uThixo wenjenje ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama ukuze bonke abakholwayo sebabe nobomi obunaphakade. Eyona nto ke ngoku uYesu ayiziselweyo siyava ncwadi kaMateyu nakwincwadi ezinye ukuzalwa kukaYesu. Kodwa injongo kaThixo kuyo yonke le nto isekufeni kukaYesu. Jesus, ngegama laYesu. Apha ekufeni kukaYesu kukhona uThixo, imission awaya kuyo. Ngamanye amazwi kukhona uSathana nangona ngaba izinto wayesele siqeda ba ugqibile, kodwa naye uSathana engekafi uYesu, ngoba uYesu nangona wayekhona kodwa uSathana ebeloke emlandelela. Ngoba noma bebantu bebengathilekelwanga uSathana bemazi uYesu. Apha emnqamlezweni ekufeni kukaYesu ndizawuthi ngamanye amazwi uSathana wayeka imeko yokuselebreyitha ngoba uhluphekile uYesu, uhluphekile uSathana ngokuba khona kukaYesu emhlabeni. Kodwa unento angakhange ayazi esengcwabeni. Thixo bazalwane akenzi into kungakhange kuphele nto, akavusi into kungakhange kufe nto, akavusi into akhange kuphele ithemba, akathili into kungafanga nto ibikade ithilekile, akadali into ibekho kungakhange kuphele nto. Yonke le nto ibisenzeka uThixo uyayazi. Namhlanje njengoba silapha siyaziwa yonke le Pasika njengoba size kuyo nje kwizinto ebezisofakwa engcwabeni, and kwizinto ebezingazuvuka zingakhazi ifesi. Umntu nomuntu unezinto zakhe ebezizongcwatywa apha. Bezakho ezikangcwatywa qalisa ngoku mazingcwatywe ngoba khona into ezakwenzeka.
namhlanje ekseni kuzo zonke izinto, kuko konke ukuphela kwethemba, kuko konke ukufa, kuko konke ububi, kuko konke ukuthetha, kuzo zonke izicwangciso, kuzo zonke iziganeko Thixo belindele mina, ngoba izinto zange zifezeke bazalwane ngakhange ifikele mina. Noma besebalandiwe abanye phansi komhlaba, kodwa ikhona into ibingekenzeki. Yintoni loo nto? Isolution. Sawungena kusolution. Solution kaThixo ntoni? Luvuko lwabafileyo. Leyo into engabambhekiyo kuSathane. Unganezinto zonke kodwa ungenawo amandla ovuko awuphelelanga. UnganoYesu